Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. India Census along Karbi chorkli chophejo nim kirim tun an abangke honghari pusi chetokdun nangji pusi Karbi Recho Longsing Ronghang pen pangdak pon. Women KSA atum pen Disama 1 Dhonsing Enghi arong an humri damsi arta ke-ong sarpi sabra atum aphan kerap pajir dam. Ingdeng throk West Karbi Anglong Labour Union mahang kethek arni mesen pen ketalon pachun pon. Karbi Anglong Frontier Welfare Society NGO atum pen patirpi ponsi Khatkhati Lokhimon School pathu kelam along kepangthir pon. Disama 2 along ingdeng kethom Summer Cricket Tournament 2026 apharman angtung iti mesen pen pachun pon. AJYCP Karbi Anglong District Committee atum pen patirpi ponsi Assamese Daily Newspaper a CEO Borsing Rongphar aphan karcho. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. India Census nangkechenglo pu pen ke Karbi chorkli chophejo nim kirim tum an angbong semi kopi koson pensi kachetokdun nangji ma pu labangso aphuthak ta penang an abangke chetonti thek pon longlo. Laso aphuthak Paipai niphai kethom arni West Karbi Anglong Ronghang Rongbong Rong Arak Recho adorbar along semi Karbi Recho pen danglok Amri Rongbong, Chinthong Rongbong lapen ke habe pinpu atum pen chingki chingvai sar pensi chedon sar pensi Karbi chorkli chophejo nim kirim tun an abangke honghari pusi chetokdun nangpo pusi Karbi Recho pen semi pangdak ponlo. Athe honghari pu labangke non pen le kepinchong chot kali. Hako ahut pensi Rengbong hom akai ahut pensi bi honghari adhorom pensi vangbomlo. Lasi laso aron abangke praprai pedetsi honghari pusi padu thot nangpo pusi Karbi Recho pen semi pangdak pon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Ronghang Rongbong Rong Arak pen nelitum dak Recho pen danglok lapen itum Amri Chinthong Amri Nilong Bang Sirkep lapen Dili Pator Senot Miji lapen kadokave dak nelitum pini penang an arat chetonglo, lasi pini nelitum dak Ronghang Rongbong pen Karbi Anglong arat mate itum dak chiklo kitur ani kitur adang an a-Karbi alangtum aphan isi kepangdak mate isi kepachini gram thei lapulo. Ilitum dhorom, jutang lapen khei lake itum dhorom lapen jutang khei lake choklim a-ok pen avi asonlo. Lasi Arnam kachardom alongsi jutang ingchap longchot. Lasi dhorom henlo jutang achethelo. Jutang avit te khei rengre. Lasi laso aphuthaksi ilitum Karbi jutang mate Karbi kereng verji aphan dhorom kalana nangji kenangsot. Pini arni Karbi adhorom honghari kekroi atum ansi Karbi ajutang jubat abisar akidar kalana ponchotlo. Lasi non apor ahut Karbi adhorom kapethirthip nangji akenangsot thetanlo. Lasi pini niphai Paipai kethom ningkan 2026 aningkan nelitum ladak Ronghang Rongbong Rong Arak along Recho pen danglok lapen Chinthong Amri Nilong Bang Sirkep chetongpet pen Rengbonghom arni pen abisar ingthumsi phusar phisar pen adhorom angthun Karbi adhorom amen ke Honghari pusi pathir ponlo. Lasi itum Bharat angkang sorkar atum abang kapathik pon do, lake ningkan 10 pen batai 1, lake itum armu kalakha, mate itum census ningkan 2027 apharman along Karbi atum adhorom ke Honghari pusi chetokdun-et nangpo pusi nelitum Recho pen danglok lapen neli nokbang sirkep, Dili Pator Senot Miji lapen kadokave kethe keding pini arat kachetong arat an ke pini pangdak ponlo lapen pathir ponthiplo. Lasi chiklo arni kitur adang kedo a-Karbi atum an adhorom ke Honghari pusi pathir ponthip nangpo lapen chetok pon-et nangpo pusi nelitum Recho atum pen sitame pini social media athengno nelitum pangdak pon lapen pathir ponlo. Lasi kadokave pini nelitum Ronghang Rongbong Rong Arak pen sitame laso pangdak pondet pen aphi ilitum Karbi Anglong det kalilo, itum Karbi akhei an abang ke pini pen ke itum laso a-census mate itum Bharat Sorkar pen kapathik pon ningkan 10 pen batai 1 laso armu kalakha abang ke itum adhorom amen ke Honghari pusi abangphutin a-Karbi sita chetok pon nangpo pusi nelitum Recho ahin pen pini dak Rong Arak pen itum pangdak ponlo lapen pathir ponthiplo. Women KSA atum asong mahang pathek pondet abangke ove kimi atum aphan toklang pathekji aphan semi bor-i ponbomlo. Laso along semi keduk kesung arat atum semi kerap semi pajir ponbom. Lasonsi Lumbajong MAC constituency keparlo pon Disama Dhonsing Inghi arong along arta ke-ong asarpi sarbura atum aphan majok ta kahumridam abang avelang lapen kerap ta kepajirdam abang avelang pu labangso birta longsi Paipai niphai kethom arni Women KSA amaiphi Dimi Hansepi pen japon linsi Disama Dhonsing Inghi arong an humridamsi arta ke-ong asarpi sarbura atum aphan kerap pajirdam. Disama Dhonsing Inghi arong along arta ke-ong asarpi sarbura atum aphan pini arni anta majok atum ta kahumridam abang avelang lapen kerap semi pajirdam abang avelang. Non Women KSA atum pen kahumridam pen kepajirdam lahenlo kachingsilo. Lasi Women KSA atum pen lapuson arta ke-ong asarpi sarbura atum aphan kanghon kangjinso pen kerap kapajirdam thek apot Disama Dhonsing Inghi arong arta ke-ong asarpi sarbura atum pen semi Women KSA atum aphan hirjume lapen ke kachoro semi pi pajirpon. Nangpilo melo, nangchorolo. Keduk kedak aphan. Nangkeleng. Nangtum kopulo ne KSA atum, netum keduk kedak atum aphan. Nangtum kanghon pen, nong kangsam apor, pu nangtum WKSA pu atum, nelitum aphan keduk kedak atum aphan, sarpi sarbura atum aphan, nangtum kangsam apor nanglelo pulo, pethepo nangronlo, neli ansose nangtum WKSA atum nangtum nong pachethang thulo nang, dak Lumjong angbong ke nangtum sarpi sarpo. Choklem thekthe, chodam thekthe atum aphan. Choklem thekthe, chodam thekthe atum aphan nangtum pini ron pen neli ning sampiklo, ansose WKSA atum nangtum ansose kapurhi kecharli ansose ingtang thuji. Ahirjume, ala, ashirbad, nangtum ansose neli ahin pen, klem moi, chodam moi, Hemphor nam pen ahirjume nangtum aphan neli nangpidunlo. An longlelang nelitum ke. Nang le la. Sang ke si longlelang, theklonglelang. Longle as keso lok ke neli. Ningkan mane 17 bosor an dolo. Women KSA klembangpi atum semi chirung cherek pensi labangso sarpi sarbura atum semi kanghon kangjinso kedo ajok pensi kerap pajirdamlo. Laso along arta pharo isi kedo iphi sarpi sitame keso kepangji pen thurdun-e pin anpinlo. Lapuson thakthak si komane sarbura abangke amek kachecharche, komane asarpi sitame amek kachecharche lapen komane sarbura abangke akeng keso kethurun-i, lapuson abangsi arta ke-ong sarpi sarbura atum ke keso kepangji penang an kedunlo. Bonsitame lapu-an keso pangjidet aphi sitame pini arni anta sorkar atum pen lahai sarpi sarbura aphan thangnat kerap pajirpon abang avelang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe keding atum sitame lahai sarpi sarbura atum aphan kanghon kangjinso pen si kelangponji aphansi Women KSA amaiphi Dimi Hansepi pen sitame kachiningri padopon. Dak Disama number 1, lake Lumbajong. Lasi nelitum pini ladak kevang as nangkehumri-i abangke lalo, ladak sarpi sarpo atum penang an arta ke-ong muchotchot atum ladak dopik pu nelitum kepangrum mati itum birta ke-en lapuson nelitum kangsir kangchap apor do-olo. Lasi pini abangke nelitum labangso kangsir kangchap keplengsi ladak det le lapu nelitum non pini ladak det le kevangji lapu kali, non ephrang sitame dopiklang lapuson Karbi Anglong adang mate dak Lumbajong ahavar sitame lapuson nak sarpi sarpo atum dopik. Lasi non nelitum pini abang ladak nanghumrilo, lasi ladak pini nelitum dak kachetongpon mate dak nelitum amenalis kelongpon ke lake pini abang keplo, arta lake dopikpik Hangyang, aphrangsi lake Ka-et Inglengpi lake 75, lapen Kache Terangpi lake 87, Kareng Teronpi lake 85, Kaku Enghipi lake 92, Sika Terangpi lake 82, Sika Teronpi lake ningkan 100, labangke alangli labangso aphi ke lake keso mane kepangji thur ta un-e lapuson. Lapen ke Hetsing Enghi lake 90, alangli ke ladak rong asar amatlo, alangli sitame akeso amek checharche lapen akengphu keso lapen thur un-e lapen akeso. Lapen Rajen Enghi, lalo, lapen Kare Phangchopi 76, Kache Enghipi lake 84, lata amek kave. Lasi itum Rajen Enghi abangsi lalo, la amek kave lapen akengphu keso rong asar. Hetsing Enghi labangke 90, alangli sitame sarpikpiklo. Lasi ladak itum Karbi Anglong along langdamlo pulotangte itum dak Diphu mate headquarter lake itum chepainot, ladak Lumbajong mate dak Disama. Sitame non kedamtang an sitame ladak lapuson nangkehumri atum avelang pusi ladak aphu mate aphi ta nangchethandun athe. Alanglitum lapusonsi nangchethandunlo, non an sitame sorkar pen sitame kerap longlelang mate la boyok pension lahai sitame longle lapen jongjong komane itum kethe keding atumsi pine aning kangsam pen pu kepajir lata non anta chetheklonglelang pusi alanglitum nangchethandun. Lasi nelitum non Women KSA asong pen abangke kaningje dam kangtum abang lahelo, ahoklo. Ilitum Karbi Anglong atum aphan ke scheme pipi neta dopik, lapen lapuson sa rong arong aphan kepalelo pu development pu ningje pikpik, lapen kothai-olo mate paklang-olo mate pale-olo pusi chethan rintiji sitame non son son mate ladak Diphu pen chekoinot mate dak headquarter itum council adung amatlo sita latum pini anta akerap longle pinlang pu amatsi nelitum ke ning dukpik. Lasi non alanglitum aphan non ephrang pen alanglitum aphan sitame kerap kelongji aphan mate ke nangkerap vekji aphan si nelitum sitame sodak pen choningri ponlo pen pachinilo. Council asor atum aphan sitame, lapen ke ladak kopine pine latum lason rong rup kelang atum aphan sitame, lahai atum aphan abangke kelang palorlo pon asonte pusi ladak rong asor atum aphan sitame nelitum choningri pon athema alanglitum ke arta ta dopikpiklo, churi ta thekthelo, chorlam ta thekthelo, lasi lason a-program mate lason adai mek lake non nelitum kedamtang an sitame lason langponbomlo. Lasi pini lethot tame dak Lumbajong ahavar along tame nelitum pini ladak vanglo, Disama along sitame. Lasi lason thot ako non ephrang sitame nelitum lapuson kangchir kangchap loklang mane koso arongsi lapuson kesar atum kesarpi atum kedo ma pu non nelitum amenalis kuri bomlo. Lasi non lason thot dak pini kevang ason thotsi ako nelitum kaprek kaprek adim sitame lapuson asai kedengponji aphan mate lapuson ajai mek kedengponji aphan si non nelitum chesik kedang ponbomlo. Karbi Anglong arat atum ke ke-ongdung atum ke kedukdet atum si ke-ong, lapen kedukdet atum ke kechongdat pensi an-e-om semi kecholongchot. Lasi lahai kechongdat atum along semi kesung kevoi along kachep chitudunji, lapen ke lahai kechongdatdet atum semi methang ajakong kachechini pen, methang ajakong pen cheharjak thekji aphan akenangsot pu matha ponsi kedamtang 2020 aningkan Paipai niphai kethom arni sitame West Karbi Anglong Labour Union semi mahang pathek ponlo. West Karbi Anglong Labour Union mahang pathek pondet abangke kachongdatchot atum arat atum along masbi kesung kevoi along semi chechap chitudun bomlo. Lapen West Karbi Anglong Labour Union mahang athek arni semi nangtalon pon vangbom ason thakthaksi penang 2026 Paipai niphai kethom arni abangke ingdeng throk West Karbi Anglong Labour Union mahang kethek sitame West Karbi Anglong Kolonga Irrigation IB alongsi talon ponlo. Adap porphai 9 apor malom pen maiphu Monal Kramsa pensi West Karbi Anglong Labour Union alama semi ingthur ponlo. Laso aphi West Karbi Anglong Labour Union amaiphu Monal Kramsa pen mei chepahemphu ponsi mei pangcheng ponlo. Labangso amei along pen semi konchun abangpi Dipanjali Amsi, dun amaiphu Bronson Kro, Organizing Secretary Pinky Patorpi, West Karbi Anglong District Committee amaiphu Bilbol Terang, lapen ke Branch Committee along klembangphu bangpi atum anta chetongdun. West Karbi Anglong Labour Union atum keklem kedam nangji lapen kevang selang arni sitame West Karbi Anglong Labour Union lapu-an susi kepangtang ponthuji aphansi labangso amei along sitame chethan chimum pon. Lapen Karbi Anglong Hindi District along kedo rong rup along kedo-an kachongdat atum an sitame labour card kacheselam etji aphansi meiphu pen chiningri pon. Kevangji 2027 aningkan ahut abangke labour card jongsi avedetlo putangte Labour Act aron ateng pen sitame kangsai pado ponji pusi meiphu pen sodak pen pachini pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Zindabad. West Karbi Anglong Labour Union zindabad. Zindabad, zindabad. West Karbi Anglong Central Committee zindabad. Zindabad, zindabad. West Karbi Anglong District Committee zindabad. Zindabad, zindabad. West Karbi Anglong Branch Committee zindabad. Zindabad, zindabad. West Karbi Anglong Labour Union zindabad. Zindabad. Labour Union ingdeng throk keplenglo. Lasi nelitum pini ladak abang kethik pon abangke labour atum aphan nelitum pini labour card mate membership card nelitum pini piponlo. Lasi nelitum Karbi Anglong along aphai jumpiklang ilitum labour union abangke, lasi ilitum aphai kapakamji aphan abang ilitum akenangsotlo. Lasi nelitum pini ning aklong pen Karbi Anglong arat aphan sitame nelitum isi akemesen angtheklo. Pini ke Karbi Anglong ang adet along abangke laso kopai ketheneilo pusi nelitum pini labangso amei along pen, ingdeng throk kepleng amei along pen nelitum pachini ponlo. Kevangji ningkan 2027 aningkan abangke non la chiklo jon phli dolang, laso ningkan chiklo jon phli angbong pen labour card ke East Karbi Anglong, West Karbi Anglong abangphu abangphi atum sitame kuri-et nangpo. Lapen nelitum ladak nelitum along pen jongsi labour card kurire abang dokok pulote kevangji ningkan 2027 aningkan abangke nelitum fine abang enponpo, athe labour. Karbi Anglong Frontier Welfare Society NGO mahang pathek pondet pen abangke along along sitame kepangthir pen chenglok rat asai sitame nangklembom vangbom ason thakthak si. Kedamtang Paipai niphai 2 arni sitame Karbi Anglong Frontier Welfare Society NGO atum pen patirpi ponsi Khatkhati Hemphu Lokhimon High School pathu aklam along sitame bap kepan lapen kepangthir asai keklem pon. Karbi Anglong Frontier Welfare Society NGO atum pen dode sangsipin pen rat apharman keklem kedampi kemesen thek pon longsi ke-ongdung arat atum pen sitame Karbi Anglong Frontier Welfare Society NGO atum aphan kachoro pajir pon. Bokajan pen Rajivson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Disama Cricket Club atum pen patirpi ponsi Karlitang Circular B Chikimo amen pen ingdeng kethom T10 Summer Cricket Tournament 2026 Championship kedamtang Jakong niphai 1 arni pensi pathu pangcheng ponlo. Lapen kedamtang Paipai niphai 2 arni abangke angdung kiti sitame pathu ponlo. Angdung kiti pathu pon along Special 11 lapen ke Kasari Hardware atum angbong pensi angdung kiti sitame pathu ponlo. Special 11 atum kethek muchot ajok pensi angdung kiti sitame chiphai pondetlo. Angdung kiti kepathu pon along alohi aman pen KASA konchunbang Pakas Teron, KSA amaiphu barim Thangsing Timung, Manja Sport Associations amaiphu Sarthe Ingti atum chetongdun pensi labangso angdung kiti pathu mesen pen pachun pon. Manja pen Sarlongki Bey, Karbi Longri Abirta. Kedamtang achiklo la tarik 1 pen nangcheng pen pini an angdung kiti lo. Ado pen team chetonglo, Pocket Asok 56 team chetonglo. Lasi pini angdung kiti along abangke Kisiri Hardware, Manja lapen Special 11 alangtum pensi pini angdung kiti abang pathu ponlo. Lasi kuku pathu tame langmesen lo. Lasi alanglitum Special 11 pensi chepai ponlo. Lasi pini nelitum labangso angdung kiti amei along pen nelitum kapehang pon alu sarpo atum sitame Sar Santosh Teron lapen Sar Otom Tokbi, alanglitum sitame nangchetongdun, alanglitum jongni amethang asai chibikok pen sitame, lasi nelitum Disama Cricket Club ahin pen sitame alanglitum aphan tame amethang asai chibikok pen sitame pini nelitum angdung kiti along ali racham nangpidun. Nelitum kachehang ateng pen kedam pen nelitum Disama Cricket Club pen alanglitum aphan suri suri akachoro pajir. AJYCP Karbi Anglong District Committee atum pen chepatirpi ponsi Solangdo Assamese Daily Newspaper a CEO Borsing Rongphar aphan Bokajan CCI Guest House along karcho ajaimek dengpon. Bangso ajaimek along sitame alohi aman pen Barim Ingti Karbi Lammet Amei, Joysing Tokbi Karbi Lammet Amei, Desoi Teron konchunbang KSA, Dr. Deep Jyoti Shyam, Suresh Mahanta, senior journalist lapen kaprek prek manpeng kedo kethe keding ta chetongdun. Borsing Rongphar alangli inut senior journalist lapen ke CEO Solangdo Daily Newspaper anpar sitame penang an aluthui sitame ingpuponlo. Alangli pen kachethanpon ateng do putangte luthui amen Karbi Anglong Rajniti Itihas, The History of Karbi Anglong Politics pu sitame alangli pen chethanpon. Puthot alangli pen kethan pon thu ateng abangke kaprek prek aluthui sitame kepublish pon penang an kedolo pusi chethan pon. Bangso aphi Assam angkang along lang kethe pen kithi kejang atum aphan sitame chikimo ponsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Bokajan pen Rajiv Son Rongpi, Karbi Longri Abirta. গতিকে বহুত কষ্ট আছে। আৰু মই আৰু এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ, সেইটো হ'ল মই চোলাংটো কাকত চলাই যোৱাৰ লগতেও মই এতিয়া প্ৰায় 11খন কিতাপ লিখিছোঁ। আৰু Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakme, kardom.